Ɛ nir malä kɛ nhiam bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ liŋ. Ruac ɛmɛ, ruac ɛn ca lat, Ramadan ala kuäär Bunamɛ. Mëë ci dec ni SSPDF tëë ca kɛp kiɛ tëë ca kɛp. Mëë ci wä rɛy wec kɛ kɛ. Jɛn cɔɔdɛ lat ɣöö jɛn ɛ kuäär Bunamɛ kä Buɔ̱ŋ Payam, kä Akobo kä Lɔwraar kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cɛ lat kɛ jɛ. Banɛ mɛn dan ɛn cɛ lat gua̱a̱th mɛ banɛ jɛ liŋ. Kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn cu guäthni tin kɔ̱kiɛn nhɔakä jɛ ɛn ɣöö ji̱n dee subscribe kä dee notification bell dee jɛ tuany. Kɛ ɣöö bi lɛr ti̱ti̱ bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Ɛn lɛr bi kɔn lat a ce̱tkɛ mɛn cia liŋ, ruac ɛn ca lat a kuäär Bunamɛ rɛy wec kä Buɔ̱ŋ Payam kä Akobo mɛn ci dec ni SSPDF naŋ rɛy wec kä Juba. Liɛŋ ruac mɛ ruac dan cɛ lat. Jɛn ram kɛl, jɛn ɛ ram kɛl kä Lɔ Nuäär, banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn cɛ lat kɛ jɛ kɛ jɛn lɛr mɛ canɛ jɛ liŋ. The treatment. From the time he was wounded, he has been getting only local treatment. So, kuäär dee mi bo̱r. Mi kui̱ thok jalam ni bi ruac kɛ thok naath. Ŋuɔ̱t mi ba liŋ kiɛ ba loc. Fadal. Lat ciötdu. Mal mi gɔaa. Cuŋni mɔth. La, la, kali kalam be loga bas. Madam can translate ber. Ruac ni thok naath. Ruac ni thok naath dee loc ɛmɛn dit. It's okay. Tɛ lar mal mi gɔaa jiɛ kumɛ. Lakin kɔn mɛ bä nɛy. Kɛ nɛy ti ti ku jal kɛ ŋä kɛɛl ŋän kuäär Bunamä. Ɛnɔ, ŋän wur mi cɔal i̱ Kɔn Nyaŋ Banaŋ. Ɛnɔ, kä Payam Buɔ̱ŋ. Guɛy jɛ kɛ ruac mi dɔ̱ lat yɛn ɛ ciek kɛn ta̱a̱ mɛ ci cop kɛ nɛ kɔn wanɛ mɛ. Ta̱a̱ la jäl kɛ ŋä dɔɔr rɛy naath. La jäl nɛy thok cieŋ. Ɛnɔ, kɛ mi dee tuɔɔk thok cieŋ mëë ci rom kɛ nɛy ti. Cua jɛ kɛ nɛɛkä. Kä ɣöö mi tɛm mi ci tuɔɔk go̱lä. Cä rɔɔdɛ dee mathin. Ɛnɔ, mëë no̱o̱ŋ ɣöö nɛnɛ bäkɛ no̱o̱ŋ. Cä jɛ ciɛ tuɔɔk kɔk kɔn ɛ jɛ. Ɛnɔ, cua jɛ kɛ ɣöö kɛ nɛɛkä. Mɔni mëë cä rɔɔdɛ la̱rkä thilɛ kɔn ko̱r. Ɛnɔ, kä tha̱a̱ŋkun däkɛ teni. Laŋ cua jiök kɛ kɔn cakɛ däk dɔɔr kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mëë tuɔɔkɛ. Tuɔɔk kui̱ kiɛɛr kä nɛɛkɔ ti cɔal i̱ ji̱ käny. Ti te go̱lä, ɛ do̱r go̱lä, kɛ lɔw go̱lä. Kɔn kɛ lɔw la, kɛ lɔw raar ti ta̱a̱ thi̱n ti. Ɛŋä ram kɛɛl kä kɛ. Cäŋɛ danɛ ci nɔmɔ cɛ tuɔɔk, cua nɛy tɔ̱ cua kɛ nööŋ. Mɛ cä kɛ nööŋ ɛmɔni mëë ca la̱r kumɛ min di̱i̱t. Kä ɣöö nɛy ti, cä kɛ dee luäŋ kɛ ciö, lëë gua̱a̱ mɛ cɛ cop thi̱n ɛ. Mɔni mɔ ci kumɛ min di̱i̱t cɛ lääk thi̱n ɔ, mɔni mɔ cɛ nɛy tɔ̱ cɛ kɛ wä luɔr kɛ ŋä kɛɛl. Ɛŋä ni tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, nɛy ti mi cä kɛ jɛ. Lakin mi tɛɛkɛ tha̱a̱ŋkiɛn te dee dɔɔr gua̱a̱r dɔ̱diɛn, duŋ te ɣɔw kɛ ca bakɛ, dee kɛ jɛ. Ɛn ni ɣöö nɛy ti kɔn ca duɔ̱ɔ̱p ɛnan yiëëth rɔ̱ŋä. Mëë cikɛ ben thi̱n kɛ nɛy ti kɔn cɛ jɛ kɛ nɛy ti cɛ jɛ. Tämɛ tha̱a̱ŋkiɛn ka gua̱a̱r ɛnan ta̱a̱ thi̱n. Ɛnɔ, duŋ riey mi dɔɔr di̱i̱t kä dee kɛ ben kɛɛl. Mi no̱o̱ŋä kɛ nhiam, ɛ kui̱ kä ɣöö dee wen ɛnɛ kä ram ɛ danɛ jɛ kɛ ja̱a̱ni. Ɛ jɛn ɛ danɛ no̱o̱ŋä rɛydun wanɛ mɛ. Dɔ̱ɔ̱ŋ wee danɛ mɛ guɛy jɛ la liɛŋä ni jɛ ka̱m ɛ ben thi̱n. Kä walɛ cä cop thi̱n kɛ buɔ̱m Kuɔth. Ɛŋäni nɛ kɔn tɔ̱rɔ kɛ nhiam cua gar da̱ŋ ŋuan. Te wurɛ mɛ te thi̱n. Ɛnɔ, kɛ wurɛ mɛ, kɛ wurɛ mɛ. Ɛ ɣöö bi ɣɔw te nɛy te te dɔɔr. Kɔn jɛn i̱ wurɛ mɛ kɛn da̱ŋ ŋuan kɛ nhiam. Ɛnɔ, kɛ jiɔatdɛ mëë ci nɛy tekɛ ni̱n da̱ŋ diɔ̱k. Cu gar te te wurɛ mɛ thi̱n. Ɛnɔ, kɛ wurɛ mi wun da̱ŋ rɛw ti te pek ti. Mɔni mëë cu kɛ jɔɔc kɛn jäl kɛ gööli ca rɔ ŋäc. Kɛ ɣöö thilɛ ɣɔw network. Ɛnɔ, duŋ te ɣɔw kɛ network dee rɔɔdiɛn ŋa̱c dee wee nɛy ti tekɛ wanɛ mɛnɛ. Tämɛ kɛ wukit mëë cikɛ cop cua kɛ nyɔk kɛ mɛ rɔɔdä. Ɛnɔ, mëë cä kɛ nyɔk mɛ rɔɔdä. Mɔni mëë cä kɛ nööŋ rɛy kal Payam gua̱a̱r ɛn ta̱a̱ thi̱n. Ɛnɔ, guɛy jɛ kɛ nɛy tɔ̱ cikɛ cop kä ŋä. Mi dɔ̱ɔ̱k kɛ kui̱ kä ɣöö nɛnɛ la tɔ̱ kɛ nɛy ti di̱t ti dɔ̱ɔ̱k ruac kɛ na dɔ̱ɔ̱k ca nambär yɛn ca la̱t yɛ. Kɛ nhiam kɛ nɛy da̱ŋ ŋuan, kɛ jiɔatdɛ, cu nɛy da̱ŋ bädäk cu kɛ bä ben. Ɛnɔ. Nɛy da̱ŋ wäl rɛw. Ya. Kä tɔ̱rɔ̱ kɛ nɛy tëë kɔn tëë ca buɔ̱ŋ jay. Ɛnɔ. Mëë ca kä dee go̱r, ŋän cä mat kɛ ŋuɛ̈n ti kɔn ti luɔt kɛn ŋä. Cä kɛ jiök nɛy ti, kɛ kumɛ mi nanɛ te kɔn ruac kɔn raar wanɛ mɛ. Ŋän cä bi ŋäth. Kɛ ɣöö mi ca ŋä jiäk ŋän ɣa̱l raar thɔŋ mi kä cä näkdiɛn cä päl. Duundɛ ɣöö ŋän bä ruac kɛ kumɛ min te nhiam in di̱t ni jɛn. Ma ba ŋä liŋɔ, kä ɣöö nɛy ti cikɛ kään kɛ tetdä. Ma bäkɛ bä ka̱mkɛ. Ŋän cua riet inɔ mi bɛ wa duer jɔw thɔŋ kä kum mɛn dan puɔ̱ɔ̱dä thɔŋ mi. Cua rial kä nɔnɔ ɣöö nɛnɛ ŋän bä liɛŋ kɛ kum mɛn dan te thayarɛ. Kɛ ɣöö nɛy ti cuuckɛ kä kɔn thilɛ nɛy duel wal gua̱a̱r dan ta̱a̱ thi̱n. Duel wal ɛ ta̱a̱ thi̱n. Mɛ nɛn yɛn ɛ wur mɛ tɛ buɔ̱tdɛ thilɛ wal ti te thi̱n. Ɛn Payam Buɔ̱ŋ. Jɛn a kɛ duel wal mi di̱i̱t mi thilɛ wal thi̱n. Lakin dee kä jiɛ ca kɛ rial kä. Dee ɣä jɛ cak rialikä ɛn yɛn ciaŋ ɛ dan ɛ cieŋ ŋä kɛɛl. Liee wä ki̱th dhɛydä. Mäni ma yɛ cuɔp i̱ wi̱i̱dan di̱i̱t ɛmɛ te yɛn thi̱n ɛ. Ɣän cuk run nɛ kɔn ka thi̱n kɛ mal ŋän bä kui̱ni nɛy ti kɔn te dɔɔr. Thank you. Thank you. Ɛn jɛ ruac cia liŋ ɔ, cɛ cop rɛy wec kä Juba kä cɛ nɛy tin kɔn tin ci cop kudɛ cia liŋ nɛ wɛɛr rɛw, mat nɛn diaal kɔn tin cɛ kɛn. So jɛ nan a go̱o̱rɛ dee nyuak yɛ kɛɛl, ɛn bia tekɛ mal, bye bye.